Mandai RD bolok hobjangnai Robia Sodar para twikalai para bo hwnjago lama rok belai kheno jwngjalo kalaijak lama pitch tongmase watui phaimai bai belai kheno kaklai kuwagwi thangka tai lukurok aroni lukurok Robia Sodar para ni lukurok belai kheno himnani jwngjalo kalaijak tabuk abono nasigui no tini 11 Mandai ni MLA Swapna debbarma thangwi guriwi naikha tai bahai ke omo lama rokno jai khe khaimano swnamwi tei serui mano abono chaitugui bo tini lukurokni bagwi thangwi naikha o lama rok belai kheno sitra khe baikhe watui phaimai kaklai thangka aboni twino thangwi nailaikhai tai lukuni rok aroni nungma sinai rok bo bini logi o tongo tai MLA ni logi tongwi nailaikhai tamo saka nainai khanadi MLA Robia Sodar ni je root kebai moto agino baijak no engkai moko ekdin ke baikha thanglai su khai nong tongsu lama or kunung gari rok soli tongsu thik nobo do samung to ongkhorjak no sika bejalman bagi let dungi tongkha etak to din ongkhorjak khlaijak sinai kam mana sinai lama khlaijak nai ba khlaina phainai already sensona kongjak samung bonong khorjak pai borok pai itki samkhane jing nongso office ongkhorjak omahai tini abo simiya mandai elak rojak kereng jaga ono omahai bai tongkha tabu jengorobo dino kopra bisi abo hingga twikalai arbo thang visit abo kesakti kuwagwi ga abo omhai no samung abo ontendaro tongo kaisa ontendaro tongo khlaijak khlaimani pore khlainani bagwi holong siki jora khlaiman ready khlaijak ngui thanai lama truk mandai ni khlaijak yom mata khlai tongo bo lama khlaijak chairman rok kai sapayo truk khlaijak pasabai to khlaimeya khlainai bosoro khlainai omhai bromwi thanai je lama hamia laiki dorkar step nahari tongo hambai mandai elakani jok khuk songno ang obon kobong nargo lama hamia tingo tongo problem joto no problem bagi nai lama bom nai tui bom laina abo step laina ni sujogridi tam problem khai sapai chairman ma sanai chairman bai salaimani poring gang chairman phaya ana sapai gang bobo khlaijak nai khlailai ano direct phaita sabai nang chairman sadi nang joton kobong sab khajin ini to visit khaitani chini block president tong debbarma tini orobo tongo chini PWD ni SDU barom ganang chini amal babu hingkai tongo chini central ni GS youth ni chini James tongo mahal group podo tongo chini leaders tongo mahai kai nei tamka hota sai aku mali aku thanani ninai omhai kai tamkai yoga ni thang kai gabogaro koloyo thang kai or kai tam SDM meeting tong am bagi haina somo target kenas obotang nai pe samani phun khaiba ang lama nai pe jang ma ba nai pe nai dor omhai ke ko mobile logo nayo kono bai thang nai gena